Sané dumun minab Ida Betara Gedé Macaling sané ring Nusa punika ke napi wantah ketulan. Sané sampun maketep taring Idané, Ida mapesengan Dalem Mas Segara. Déwa Ratu Agung, Déwa Ratu Agung, mara tiang mangayah. Uling tunian bawa payas. Aduh, Déwa Ratu. Tunian bawa kesu sekali nak lo sing ngocok asal tadi. Lé tiang gelem sugra titiang. Gelem masuntik pipina uling ibi. Ibi bawa suntik nganjang né. Turah kaseger kéto. Bajanji kal ngaturang ayah ring Ida Betara ring Irwan. Jeg mara wangun béjari, aduh, Déwa Ratu jeg ngetor dinginé. Dingin tan kadi-kadi. Men ayahané keculik-culik. Nah, bangun, bangun, ayahan bangun. Kukupan beli kétoan. Aduh. Ya kukup di tongos kukup, dia anget. Lima ini kan tidak itu, di kabeh ini. Itu kukup, kukup di benang-benang penting-penting ini kukup begini. Bila ada tiang lain ke rumah sakit, beli semangat dong. Sing jelas ngaku. Angkan kéné munyi sada, sada jok begigis. Ampura Ratu Ida Dané sareng sami. Sané sampun wénten tangkil ring ajeng Ida Betara Dalem. Sané wau sampun kapidatoyang antuk alit-alit duéné. Inggih pamargin Ida Sri Mahapatih Gajah Mada, ritatkala ngepung jagat Bali riki ring Bali, raris kasor Ida Betara Dalem Bali, sané mapapasih Ida Sri Beta Ulu. Beta Ulu puniki, oh, wasta sané kaparabin antuk saking Majapahit puniki. Napi mawinan sapunika? Duaning punika Ida Betara Dalem sané malinggih ring Bali. Nénten kayun pasisian sareng raja ring Majapahit, nika mawinan Ida kaparabin Dalem Beta Ulu. Beta punika matungkas, Ulu punika pamimpin. Ring Bali Ida magelar Sri Astasura Ratna Bumi Banten. Sri Astasura, asta punika kutus, sura punika pamimpin, akutus Ida madué wilayah kapemimpinan. Ring Buleleng, Karangasem, Klungkung, Negara, Tabanan, Gianyar, Badung, sami punika kawau antuk Ida. Ida mapesengan Sri Astasura Ratna punika pamimpin Ratna Bumi Banten. Ratna puniki raja, Banten puniki Bali, raris Ida parabin Sri Astasura Ratna Bumi Banten. Mangkin sampun kaon puniki jagat Bali, ya. Antuk Ida Betara Dalem Wrencana Patih Gajah Mada. Mangkin sampun raris sugra titiang. Tan wénten pamimpin ring Bali, duaning raja di Bali sampun moksa. Napi mawinan sapunika? Duaning sampun kakaonang antuk Ida Rakriana Patih Gajah Mada. Nika mawinan raris sugra pakulun Ida Betara Gajah Ratu. Madué raris inisiatif, madué pikayunan, mangda wénten ngrajegin jagat Baliné untuk sementara Ida Betara Empu Dwijaksara kader ngraja iriki ring Bali. Ritatkala Ida Empu Dwijaksara maraga raja ring Bali, kaparabin raris Ida Kiai Agung Pasek Gelgel. Oh, kénten cerita niki. Ritatkala Ida Krian Agung Pasek Gelgel raris ngajegang jagat Bali, sami sumuyub jagat Bali, tan wénten purun, tan wénten pramada ring linggih Ida Betara Dalem. Sué-suéné raris cerita puniki, Ida Betara Dalem sané ring Majapahit makuwilaan raris duaning sampun kaon Bali puniki, tekeling Bali puniki raja, tan saking Jawi raja niki rauh. Nika mawinan antuk pikayun Ida Dané Kriana Patih Gajah Mada puniki, mangda wénten raja saking Jawa rauh. Nah, Majapahit. Raris mapawilangan raris Ida raja ring Jawa, sugra titiang Ida Sri Kalagemet. Wénten Bagawanta-Bagawanta puri punika trah Dang Hyang Kepakisan. Nika raris silih setunggal putran Ida Dang Hyang Kepakisan dados raja ring Bali, mapasrengan Ida Sri Dalem Kresna Kepakisan. Semeton Ida ring Jawa dados raja, Ida Betara Dalem Juru, irika ring Blambangan. Ida Bedalem Cili, irika ring Madura, Ida Bedalem Ketut Sri Kresna Pakisan, iriki ring jagat Bali. Ri sampun raris raja saking Jawa rauh ngajegang jagat Bali, ya. Ida Dang Hyang Dwijaksana sané dados raja, dados pacek ring gumi Gelgel sané dumun. Ngandap, raris Ida ngasor, duaning raja sampun rauh saking Jawi, Ida raris mapesengan Rakriana Patih Ulung. Suud Ida dadi raja, sawireh raja sampun wénten rauh saking Jawi, kénten. Ida raris pinaka patih ring tanah Bali. Niki sané nerahang raris trah Kepakisan, napi wantah trah Pasek ring Bali. Boya ja nak jaba niki Pasek. Boya ja nak suda Pasek niki. Keturunan Ida Dang Hyang Dwijaksara. Maraga Brahmana Ida leluhur duéné. Sané wénten ring tanah Bali. Oh, kénten dumun niki. Oh, pangawit cerita dumun yén lanturang niki akéh niki. Raris Ida Rakriana Patih Ulung sampun raris tundéna ke Ida Betara Dalem Kresna Kepakisan magebug ka tanah Jawa. Paman, Paman Patih Ulung, suwiré gelah suba ngrajegang jagat Bali jani, sing ada pipis di puri anggon ngaé puri, sing ada pipis di puri anggon ngitung gumi. Jani Paman magebug kemu ka jagat Jawa. Belin gelahé Dalem Juru di Blambangan, belin gelahé Dalem Cili di Madura, tor rebutin tor rampok kasugihané. Juang kasugihané ba mai ka Bali, anggon nyai gumi Baliné melah. Kéto, Betara Dalem Kresna Kepakisan, mawacana ring patih Idané, Rakriana Patih Ulung. Ulun to pesan mati, belin gelahé nah. Juang kasugihané gén. Oh, kéto pisan gelahé. Sing dadi matiang Paman magebug ka Jawa, ngrampok nyuang kasugihané gén, kéto pawacanan Ida. Wah, disampun raris kénten, mayuda raris Rakriana Patih Ulung ka Jawi, raris ja kaon raja ring Jawa, Ida Betara Dalem Juru kaon. Kaon katut séda lantas Ida Dalem Juru. Nika mawinan Ida Dalem Juru. Oh, kajuang raris kasugihané, kabakta raris ka Bali. Sampun rauh ring Bali, sampun napi raris. Nangkil Ida Betara Kriana Patih. Oh, Patih Ulung puniki sané dumun dados pacek Gelgel, sané dumun Ida Dang Hyang Dwijaksara. Matur raris Ida Dalem Bali. Oh, Ratu Betara Dalem, ampura titiang. Tan prasida titiang nagingin kayun Palungguh Cokor Déwa. Titiang prasida ngrampok dué-dué rakan Cokor Déwa ring tanah Jawa. Kémaon ampurayang titiang. Kaon pamargin titiang ngrampok mriku, Ida Raka Dalem Juru jeg séda riku ring tengah payudan, ampurang titiang Ratu Betara Dalem. Kénten pat atur Ida Ratu Patih Ulung. Wah, Paman Patih Ulung, Paman. Dong paman sing pesan ningeh baos gelah. Yén amonto gelah, oh, gelah tegas mawecana kén paman. Da pesan yén paman matiang belin gelahé, yén nyuang kasugihané dadi, yén matiang sing dadi. Tu jani jeg séda lantas belin gelahé ditu, sing saja paman mula mabéla tekén gelah, sing saja mula paman bakti kén gelah. Apa jalasan paman itu ngamatiang belin gelahé di Jawa, to jeg tondokné gelah sing nyidang nrima, suud paman dadi patih jani dini, kema paman ka gumi mas ditu. Ditu paman nguasang gumi mas, tuah mas gén paman dadi nguasang gumi, paman magelar Benesa Mas. Monto gén paman nguasang gumi, to paman dadi patih dini, kéto pawecanan Ida Betara Dalem. Raris punika, raris Ida. Apa napi wantah riakan Patih Ulung ring mas dados raris Benesa Mas. Putran Ida sané nomor tiga, Ida Ayu Gumitir, kambil raris antuk Ida Dang Hyang Nirarta, raris telah Ida nu pesengan Brahmana Manik Mas. Awin lelima wénten Brahmana puniki ring Bali. Ida Dang Hyang Nirarta sané wau sampun kacaritayang punika, sakéwanten sané dumunan punika. Sané ungkuran Ida Dang Hyang Nirarta puniki sampun jenek ring Bali, pinaka Bagawanta raja ring Bali. Ida saking Pasuruan madué rabi, ring Blambangan madué rabi, ring Kediri madué rabi. Ida saking Blambangan Ida dados Brahmana Manuaba. Saking Kediri dados Brahmana Keniten, saking Pasuruan dados Brahmana Kemenuh. Raris Ida rauh ka Bali, ring Bali ngambil malih kekalih. Putran Ida Benesa Manik Mas sané mapesengan Ida Ayu Gumitir kambil raris antuk Ida Dang Hyang Nirarta, Ida dedahang Brahmana Manik Mas. Panyeroan Ida Benesa Manik Mas punika sané mapesengan Mi Brit, kambil raris antuk rabi malih antuk Ida Dang Hyang Nirarta, raris wénten terah Brahmana Petapan. Kénten lelima wénten terah Brahmana riki ring Bali, sané katurunan antuk Ida Dang Hyang Nirarta. Oh, kénten cerita. Kénten cerita sané dumun niki. Tekiak senten wénten komunikasi niki. Pasti petahin awang Sang Hyang Widi. Ané nengil-nengil pasti Sang Hyang Widi nih. Tapi karena kéto Sang Hyang Widi nak suung. Tan ada Sang Hyang Widi di gumi. Amun nengil berarti Ida Sang Hyang Widi watene kéto. Nyén taén nebo Sang Hyang Widi riki jak muni. Taén nebo Sang Hyang Widi. Nyén ja ngaku-ngaku nebo Sang Hyang Widi jak bobok kéto kéto. Pasti bobok to. Apa krana kéto? Napi krana kéto tiang bani ngraosang? Duaning Ida Sang Hyang Widi maraga suksma, maraga niskala. Wénten sejarahné niki ritatkala hari Nyepi, kemudian hari Nyepi punika perlu mabrata. Duaning Ida Sang Hyang Adi Suksma mawecana ring putran-putran Ida makasami. Nyén putran Ida Sang Hyang Adi Suksma? Sang Hyang Siwa, Sang Hyang Iswara, Sang Hyang Brahma, Wisnu, sami déwa-déwa niki putran Ida Sang Hyang Adi Suksma. Cening-cening putran Aji jak makejang, ritatkala sasih kadasa pangelong, sasih kadasa pananggal ping besik, bapa lakar miasa. Da pesan gugul bapa waine jani nyen. Bapa lakar miasa. Atiban tuah cepok bapa ngidih galah ka cening. Da pesan mayadnya, da pesan ngidupang api, da pesan maluas-luasan, da pesan makarya. Da pesan ngibur-hiburan di bendangan Nyepi to. Sawiréh bapa mayasa. Pang sing gugul bapa, pang sing déwa gugul bapa ya. Kéto pawecanan Ida Sang Hyang Adi Suksma. Mayasa Ida Sang Hyang Adi Suksma, ngamedal raris Ida Sang Hyang Suksma. Nu puyung niki Sang Hyang Suksma nu kosong, tan wénten prabawan Ida. Mayasa raris Ida Sang Hyang Suksma, ngamedalang sira Sang Hyang Nora. Sang Hyang Nora nika, Nora berarti kan tidak ada. Nu puyung masih nu tan ada niki putran Ida Sang Hyang Suksma. Mayoga Ida Sang Hyang Nora, ngamedalang Ida Sang Hyang Taya. Sang Hyang Taya tanpa nétra, tanpa cangkem, tanpa karna, tanpa irung to. Tan ada prabawan Ida Sang Hyang Taya, mayoga Sang Hyang Taya mara Ida Sang Hyang Licin. Sang Hyang Licin mayoga, wau medal Ida Sang Hyang Tunggal. Sang Hyang Acintya. Oh, Sang Hyang Acintya, dumun niki. Sang Hyang Acintya mayoga medal Ida Sang Hyang Tunggal. Sang Hyang Tunggal mayoga wau medal Ida Sang Hyang Siwa. Oh, kénten joh niki. Wau wénten Sang Hyang Siwa niki ring jagaté. Pang kudang palih niki mayasa Ida Sang Hyang Adi Suksma. Ampun raris kénten, mijil Ida Sang Hyang Tunggal, Sang Hyang Siwa, mayoga Ida Sang Hyang Siwa, medal raris Déwata Nawasanga. Ida Sang Hyang Iswara, Maheswara, Brahma, Rudra, Mahadéwa, Sangkara, Sambu, Wisnu. Nika medal raris ring jagaté, mawinan mangkin paham Ida dané magama ring Bali puniki, wantah paham Siwa Sidanta. Napi ciriné? Napi cirin Ida dané nganutin paham Siwa Sidanta? Duaning setunggal rerainan, yén wénten karya puja wali kiodalan, pasti ngalih klion puniki. Kemudian ngalih klion, payogan Ida Sang Hyang Siwa di klioné. Yén kangin manis Sang Hyang Iswara, yén kelod paing Sang Hyang Brahma, yén kauh pon Sang Hyang Mahadéwa, yén kaja wagé Sang Hyang Wisnu, yén di tengah Siwa. Klion di tengah. Tunggal kasih odalan ring pura, masih punika klion payogan Ida Sang Hyang Siwa. Buda klion odalan di pura pusah, masih payogan Ida Sang Hyang Siwa. Oh, sami puniki ngalih klion odalan ring Bali, punika ciriné nganutin paham Siwa Sidanta. Siwa punika pinaka Tuhan yang tertinggi, kénten. Oh, kénten cerita niki. Anu nénten, iwang Ida dané. Kénten miarsayang, yén wénten nak mapitakén, ngujang Sang Hyang Siwa raosang Tuhan, ngujang Sang Hyang Siwa raosang Sang Hyang Widi. Yén kénten, kénten nak matakén, uningang niki paham Siwa Sidanta. Oh, kénten. Nah, mangkin cerita yang titiang malah wénten sué niki. Mangkin titiang niki wénten ring Nusa. Oh, ring Nusa, tiang mantu niki. Sané dumunan sampun wénten ring Majapahit. Sané ungkuran wénten ring Bali, mangkin tiang ring Nusa niki, dados adakan, kénten. Titiang dados pangayah niki ring Nusa, ngiring Ida Betara Dalem Gedé Macaling. Napi ngawin mu pesan Gedé Macaling? Kesah Ida sané dumun, lelincian Ida sané dumun, sugra titiang ring Nusa wénten punika mapesengan pandita sakti, sané mapesengan Dukuh Jumpungan. Oh, Dukuh Jumpungan marabian puniki sareng Ni Jarum, Ni Jarum madué raris putra lima. Sané kapertama nika Pangeran Jurang, wénten Ni Luh Puri, kemudian Pangeran Angga, Pangeran Cenes, begitu, wénten alih siki Ni Luh Luna. Raris ngambil rabi sané nomor kalih, punika mapesengan Ni Puri rabi Ida niki ngemedalang Pangeran Merjan. Pangeran Merjan kawin puniki sareng Ni Lumi, medal raris keturunan madué putra mapesengan Ki Pangeran Unur. Ki Pangeran Unur niki kawin sareng punika sané mapesengan Ni Luna. Oh, Ni Lumi, oh, rabin Ida, raris nurunin Ida. Ki Rengan. Ki Rengan niki kawin sareng Ni Merahim, lekad raris kekalih. Sané nomor siki lanang punika mapesengan Gedé Macaling, sané nomor kalih istri mapesengan Ida Ni Ayu Tolé. Ni Ayu Tolé niki kambil rabi antuk Dalem Sawang ring Nusa, di Dalem I Gedé Macaling puniki tan dados napi kawadah demen mayasa. Jak sesai, sesai selemah dina sabilang peteng mayasa I Gedé Macaling puniki nganti pun sakti. Madué kawisésan kanugraha antuk Ida Sang Hyang Siwa, Sang Hyang Rudra, Sang Hyang Rudra, Sang Hyang Baruna. Papat déwata suca kén puniki di Dalem I Gedé Macaling. Sakti raris prasida ngegrupuk, prasida ngegering, prasida ngemengedap-edap ring jagaté. Ngadung-adung raris ipun I Gedé Macaling ring jagat Nusa. Rauh ka Bali ngadung-adung ipun. Duka raris raja ring Bali punika Ida Betara Dalem Sri Watu Rengong. Mapinunas Ida ring Gunung Galigung raris, mangda prida kalah puniki Dalem Nusa. Ida raris ring Betara ring Gunung Agung. Om Ratu lantas Padang Kasta, Padang Kasta punika padang warna putih. Punika raris dados dalem, mapesengan Dalem Dukut. Dalem Dukut nika raris magelebug ka tanah Nusa, ngalahang punika Dalem Sawang, raja ring Nusa. Ida Betara Dalem uli Gelgel, merangin punika Ida I Gedé Mecaling. Raris kalah I Gedé Mecaling, tetep Gedé Mecaling pun. Nah, niki ngawinang wénten versi mangkin I Gedé Mecaling sané ring nusa sampun matetep calingné, madué kesaktian lelima puniki sané kabaosang panca taksu. Wénten taksu balian, wénten taksu kesaktian, wénten taksu penolak rubuk, wénten taksu penolak merana, wénten taksu pengéngkér. Nika kesaktian I Gedé Mecaling, né sampun matetep calingné, tan kantun Ida mangkin uruh arut, tan kantun Ida mangkin manglarang darma. Duaning Ida sampun matetep cek kemoman Ida. Nah, mangkin versi ring Bali, napi mawinan wénten Ratu Kutus, barong landung ring tanah Bali. Akéh wénten versi niki. Asiki wénten cerita Jaya Pangus. Nomor kakalih wénten cerita Déwa Babi ring Sukawati. Nomor tiga wénten cerita I Gedé Mecaling ring Nusa. Sané cén kira-kira cocok ajak Ida Betara, sané malinggih iriki ring Pura Taman. Nika adung-adung mangkin. Yén Jaya Pangus versiné punika, Raja Jaya Pangus nika kan madué kasaktian. Kéwala cirin-ciriné punika rabin nak Cina, nak Cina punika jantuk. Ané istri jantuk puniki. Nah, nika mawinan yén uning yang titiang kan asa cocok ajak Ida Betara ring Pura Taman, napi mawinan sapunika. Duaning Ida Betara ring Pura Taman sugra titiang madué kesaktian kadi kesaktian Dalem Dukut, kadi kesaktian Gedé Mecaling ring Nusa. Wénten merana nunas ica kan niki jeg seger. Oh, kénten wénten kapiambangan napi jagat nunas ica ring Ida Betara Dalem. Pasti seger. Nah, niki sané miribang titiang wantah daweg Ida makarya puniki Ida Betara Dalem, Barong Landung ring palinggih ring Pura Taman. Minab niki sané dumun minab Ida Betara Gedé Mecaling sané ring Nusa punika napi wantah katulak. Sané sampun maketep taring Idané, Ida mapesengan Dalem Mas Segara. Napi mawinan sapunika? Duaning daweg Idané sampun maketep caling nika biasa raris Ida ring tengahing segara. Nika dados kapica panca taksu. Mawinan kesaktian Ida lelima, Ida Betara ring Pura Taman. Wénten kesaktian pengéngkér, wénten kesaktian penolak gerubug, wénten kesaktian penolak merana, wénten kesaktian balian, wénten raris kesaktian segala bentuk kepradnyanan puniki Ida madué. Nah, yén sané dumun-dumun mangkin cerita yang pamargin Ida Betara ring Pura Taman. Makuéh sané sampun mamargi bukti-bukti punika, yén wénten anak sungkan nunas ica seger. Yén wénten, napi walungan, utawi ubuh-ubuhan Ida dané kakenénin merana, ring Ida Betara nunas seger. Berarti Ida Maraga Ratu Gedé Mecaling. Sané prabawan Ida malinggih mangkin ring Pura Taman, sané mapesengan Ida Betara Dalem Mas Segara. Rabin Idané sugra pakulun, Ida mapesengan Ida Ayu Mas Sapuh Jagat, Ida Ayu Mas Raja Bumi, Ida Ayu Mas Maketel. Ketiga Ida Betara rabin Ida kénten sané uning tiang, yén Déwa Babi puniki critané, wénten kisah Gedé Mecaling nika, kualé Gedé Mecaling nika ten duwé rabi. Nika nak banyak gamang. Kéngkén kisahné nika. Dados sing sakit, cerita titiang pada nungkak. Ida sané dumun I Gedé Mecaling puniki, murida antuk I Balian Batur, irika ring Kledung Minyak. Dedemenanipun ngaé grubug. Ampun raris kénten, raris ten nyidang, raja-raja mamuin lakar ngalang ipun I Balian Batur, nika raris ngidih tulungan I Balian Batur. Sing Balian Batur ngidih tulung Ratu Betara Dalem, titiang nyak kalah. Walau pang I Ratu nganggon pusaka ring Klungkung. Sané mapasta Kinarantaka sareng Ki Singsing nika pamadangan titiang. Raris Betara Dalem, baca koda Blambang ring Mengwi. Tangkil Ida Betara Dalem, Ida Agung Jambé ring Klungkung. Dadi nunas punika Kinarantaka sané mawasta bedil. Mimisné punika mapesengan Ki Slingsing, bedilné puniki mapesengan Kinarantaka. Kapica raris bedil Puri Klungkung nika anggiang matiang I Beleg Batur. Kémaon paman, paman. Oh, adi, adi Dalem Cokorda, Cokorda Blambangan. Yén adi dot lakar mundut pusaka né, né adin gelah, né adin beliné ajak kemo, ané lakar bisa ngadokang bedil né. Né madan Déwa Agung Anom. Né adin gelah ajak kemo. Raris Ida Betara Agung Anom, lain Ida Betara Agung Jambe niki sané saking Klungkung. Nika ngiringang Ki Tarantaka puniki ka Mengwi. Raris prasida, raris kalang I Balian Batur. Satondén I Balian Batur mati puniki mabisama raris Balian Batur puniki. To Déwa Raja Mengwi, I Déwa kal ngidang alang tiang niki. Kala satondén tiang mati, ingetang pepesan tiangé. Né ané madan I Déwa Agung Anom, trah uling Klungkung, baang ia tongos di Mengwi. Raris kabaanga raris tongos, irika ring wewidangan Sukawati, wewidangan Batuan, ring sejarah punika kaosan bumi Banturan, Batuan. Disubané raris Ida Betara Agung Anom linggih ring Sukawati, gugur raris kén Gedé Caling niki terus berubah bumi Sukawati ya. Ring Sukawati wénten nak sakti ketiga punika sané ngiring Ida Betara Agung Anom. Asiki punika Déwa Babi, ané nomor kalih punika I Arya. Nika Batu Lépang, sané nomor tiga puniki Pulasari, Dalem Pulasari. Dalem Batu Lépang, Dalem Pulasari, Déwa Babi. Nika sané ngiring Déwa Agung Anom saking Klungkung. Raris Déwa Agung, Déwa Jambe puniki duaning Ida Nak Sakti, raris Ida kelakar ngalang Ida Déwa Caling ané ngaé grubug di bumi Sukawati ya. Matoh-tohan raris ajak I Déwa Agung, I Déwa Babi. Oh, Déwa Babi né kayang matoh ajak I Déwa Caling. Nah, jani masiat do, masiat do niatang kesaktian ané madan nganti mamati-mati niang ngaé guling jani guling ini anggon toh. I Déwa Gedé Macaling ngaé tali ban tali kupas. Tiang ngaé tali ban tali benang. Borbor lah dadi api ini. Cén ja malunin tali ini gat to kalah. Itu pasemayan nih. Ida Dalem Gedé Macaling sareng Déwa Babi itu ritatkala metoh gitu. Tarik malunin raris pegat punika tali benangé, tali kupasé. Sané katiga lancuk Ida I Gedé Macaling kalah, raris Gedé Macaling. Sampun kalah Gedé Macaling, wau raris ngungsi jagat Alangkan. Rika raris Gedé Macaling makédan, miasa kédan. Nah, nika kira-kira tan wénten hubungané sareng Ida Betara di Dalem, iki ring Pura Taman. Yén Jaya Pangus puniki menawi sampun uning akéh, mangda nénten titiang akéh ngilang galah. Mangkin cerita titiang I Gedé Macaling sané ngiring titiang mangkin ngawit Idané kantun macaling. Oh, pang pisan titiang, malih bos kantun tiang pesu binatang niki. Sané macaling dumun niki, daweg Idané ngonang-ngonang niki, cekelang sakat, lagon niki grubug gitu. Sané ungkuran jagi medal Ida Betara sané malinggih ring Pura Taman niki, sané sampun maketot calingné, sampun maragut Betara Dalem Mas Segara. Sané sampun madué kesaktian panca taksu puniki, kan? Oh, kalau pisan tiang punika, ya Ratu Betara Dalem. Ledang Betara Ratu mangkin medal duaning panjak panjak Ratu. Ajerih ring kawibawan Cokor I Déwa, tan wénten punut. I Ratu maraga Indra ring jagat. Lurus, lurus Ratu Betara Dalem, lurus. Maneng. Mangké sira inget. Wipraya muani. Maluh maring payupan.